Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no tau los ntsib sawv daws dua no thiab na yom. Hnub no yog ib hnub tshav tshav ntuj kawg, hnub no yog hnub 27 na yom, hnub tim 27 hli 8 2021. Ces nyob rau nag hmo na yom, nag hmo ces nyob rau lawv lub teem Nam Định na yom, lub xeev Nam Định na yom, ces kuj yog muaj ib qho txog qhov kev lawv lub koom ti Mai na yom, lub koom ti Mai no ces nws kuj, lub koom ti Mai ces nws kuj raug kub hnyiab na yom, raug kub hnyiab kuj sab kawg nkaus thiab. Kuj lawv muab hais los ces lawv kuj pab tau, lawv kuj twb pab tau lawm thiab tiam sis kuj sab kawg nkaus li na. Kuj sab kawg nkaus li ces lawv xam tias lawv kuj pab tau zoo kawg lawm thiab tiam sis muab hais qhov thiaj hais ntawm txog ub no tej ces nws kuj thiaj hais ntau thiab lawm thiab na yom, kuj ntau thiab kawg lawm thiab ces nyob ntawm cov neeg tuaj hauj lwm ces kuj sawv daws kuj tawm khiav tawm dhau tag huv lawm na yom, kuj tsis paub, tsis tau paub nguyên nhân yog kub vim li cas thiaj kub hnyiab na yom, tseem tos lawv kuas lawv điều tra seb yog tim li cas nguyên nhân yog kub cas los yog nws điện sib ntxuav kub hnyiab los yog nws ua li cas tsis tau paub lawm na yom, tsis tau paub li ces lawv kuas lawv tseem tab tom, lawv kuas tab tom, tab tom nyiaj tias so ntsuam na yom. Lawv tseem tab tom so ntsuam xwb tsis tau paub qhov tseeb yog vim li cas thiaj kub hnyiab na yom. Ua li tias cov feem, lawv cov công nhân ces lawv kuj nyob deb tag lawm yom, kuj khiav tawm nyob deb tag lawm ho kub ntawm lub xwm maiv, qhov kub mas ntawm lub xwm, ib tias lub chaw es điện lo tshaj na yom, lub chaw điện lo tshaj kuj kub ntawm ko tuaj ntawm ko xwb na yom. Ces sawv daws saib na yom. Đợt này mới cháy to này. Kub nyiaj lawm. Cov no mas cov tseem ceeb, kub nyiaj tiag tiag lauj. Lúc này nó không cháy to bằng này đâu. Cháy to lắm. Thấy hết cả lửa. Con này không thấy lửa. Kìa kìa. Kìa kìa, lửa đang cháy vùng to kia đen kìa. Ôi dồi ôi. Mus ti mas cháy loj thiab os. Cháy loj heev os, tsis hais li thaum uas nplaim taws lub tsis dhau tsev no mas tsis tau dig loj. Này, ú rồi. Cái nhà này có phải thất đâu mà, nhà cao như dưới cao hẳn mấy tầng bây giờ. Cháy lửa rồi, bây giờ cháy lửa. Cháy lửa đến thế thì cháy to lắm. Ôi dồi ôi. Sợ thế. Paj lub ntsiab kiag xwb. Rồi, cháy cực kỳ to luôn. Bầu trời toàn là làn khói. Puas ntxim kuv tuaj, puas ntxim tsis loj, nyob pem no ntshe twb pom nplaim taws tawm tag saum cov hauv tsev no thiab tsis loj heev os na. Nej laj hauj lwm os. Tawm công ty koj tub ua. Tsis loj tshaj plaws li no. Koj los tsev a? Los tsev thiab, tsis loj no tsis no twb kub nto plaws dub nciab, cov hluav taws twb nto plaws cov nplaim tsev tag. Đợt này mới cháy to này. Sawv daws thiaj tau pom na yom, sawv daws pom, pom los mus ces kuj txaus ntshai kawg nkaus na. Lawv kuj tsis pub mus thaij ze thiab na yom, kuj tsis pub mus thaij ze thiab ces lawv cov kuj nyias nyob deb deb puag tom no thaij xwb na yom. Nyob puag pem no thaij mus ib sab puag pem no mus xwb ces pom tsis zoo na yom, pom tsis zoo ces nws thiaj pom tib co niag li ntawd xwb na yom. Kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus na, yog phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob rau lub teem Nam Định ne yom, yog ib lub koom ti mais xawm khaub ncaws ne yom. Niag xawm khaub ncaws kuj coob kawg thiab, hu tias koom ti xawm khaub ncaws no mas yog coob kawg xwb na, tsis yog tsawg ne yom. Kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus, yog phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis muaj ib yam dab tsi ntshai npaum hu tias kub hnyiab ne yom. Tseem tseem tias kub hnyiab tiag mas yeej txaus ntshai kawg xwb ne. Nej sawv daws pom lawm no leej twg tab tom mus nyob rau lub nroog los lub xeev no lub no ces sawv daws pom los sawv daws nyaj kuj twb tau pom lawm thiab ne yom. Tej zaum ib nrab ces twb tso tso nyob saum huab saum cua ces tej zaum kuj sawv daws pom lawm thiab. Ho peb tseem ceeb tshaj plaws peb cov mus nyob koom ti ne yom, sawv daws mus ua dab tsi los ua hauj lwm rau hauv los tsuj ib ne yom. Yus tsuj ib tsis tsuj ib yus kuj ua kub lawm, yog lawv yuav tsa tau yus ua kub no ces yog ib qho nyuaj kawg yus ne. Ib qho nyuaj kawg rau yus ces yuav nyuaj nyuaj rau yus thiab ces kuv xav peb sawv daws txawm tsis hais nej tsis hais kuv tsis hais leej twg ne yom, leej twg tau mus ua lawm yuav tsum lim xeeb ua txhob dog dig ne yom. Vim qhov twg los puav yoom diam tag li ne yom, puav yoom hluav taws xob tag nrho ne yom. Yus tsis yog tias yus nyob tsev tej ko yus yuav ua yam twg tej los yuav tsau taws los yog yuav ze taws li ne yom. Nyob ko ces yog qhov twg los yoom mas diam tag tag ne, hluav taws xob tag tag ne yom. Ua tshau dej ua mov txhua tsav txhua yam los yeej hluav taws xob tag tag ne. Ces sawv daws yuav tsum ceev faj txog tej no thiab. Yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus na, cov phooj ywg ne. Tsuas pom lawv tso tso tej los lawv tso tso pem qhov los lawv tsuas tso pem qhov yus tsis paub tseeb. Qhov no yog kuv ib tug phooj ywg kiag nws nyob tso, nws tab tom mus ua hauj lwm tso, kuj ua ze ze rau lub koom ti ntawd thiab ne yom, nws kuj ti ntawd thiab ces nws kuj pom thiab pom qhov meej meej thiab muab rau qhov zoo zoo tuaj tso peb sawv daws tau saib yom. Yog qhov txaus ntshai kawg nkaus na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus ne. Nws yog qhov txaus ntshai kawg nkaus nws tsis yog mus pom tej qhov haj yam kub loj thiab, haj yam kub loj kawg thiab nws mus ze qhov lawv tuaj nyob rau sab tod no ces thiaj pom zoo na yom, tuaj tom no xwb ces nws pom tsis zoo na. Nws pom tsis zoo ces nws thiaj pom tib qho li ntawd ne yom. Nws pom tib qho li ntawd los sawv daws txhob xav cas ne yom, sawv daws lam nrog kuv saib, saib thiab na. Es nyob zoo rau sawv daws txhua leej txhua tus, thov foom tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus yav tom ntej. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav caum caum txhawb kuv lub zog thiab, kuv lub zog thiab na. Thiab sawv daws txhob tso kuv tseg thiab na yom. Kuv yeej nco ntsoov txawm leej twg tuaj caum kuv lawm los kuv yeej tuaj caum nej tiag tiag, muaj lub siab dawb paug rau nej, tsis yuav muaj lub siab nkhaus es yuav tias dag nej na, nej tso siab qhov ntawd na yom. Leej twg caum kuv lawm los kuv yeej yuav caum nej tag tag li, tsis muaj ib qho tias kuv yuav tsis caum na. Muab caum nej kom peb mus thiaj mus tau yav tom ntej, peb thiaj mus tau yav tom ntej thiaj li muaj qhov zoo na. Nyob zoo sawv daws na.